บ่เห็นบ่แจ้งก็เห็นอยู่เห็นอยู่บ่กล้องถ่ายรูปความยามว้าเรื่องมันเนาะสิเอาแบบใดนี่เรื่องมันเล็กละกินซาลาเปาคนละ3 อันไปแบบฟืนละชิ้นน่ะไปมือเลยพากันอาปากทำงานอยู่อิ่มเอาหมดหักกัดคอยเจ็บไว้เจ็บไว้เดียวยังคอยบดเติมแล้วเถอะI spotted a mango that fell from this tree. I'm gonna go pick it up now. Woohoo! You guys see it? Oh, what bug lie? There's too many ants in it. Wash it off. ทอดอเมริกาแล้วก็เนื้อบึ้งแซ่บลายแซ่บอยู่วะเช่นแบบบะบี้ส้มบอกครับเป็นบอลหน่อยไม่อยากลองชิมมันคือกันตอนนี้มันแตกแล้วเนี่ยหมูกับข้าวเชื่อกินของมันเองstraight from the tree straight from the tree mangoes are dropping like crazy so many mangoes all right speaking of mangoes look what I got here Joe here's my mango plant that has been growing for about 2 weeks now. And then 2 weeks ago, here's some stems. Here I just cut off a little piece of the pot. Hopefully it grows back. But making the soil more fertile, you would say. It was rough before, so and I'm planting some more of these melons. I don't know what these are called. Oh, it's really windy here out in Laos. It's a nice change. Before it was always hot and sunny, now it's like really windy. Which is another sign, which hopefully it might rain. Hopefully. Haven't seen rain here for a while. Hello guys. So I've recently just dug up this little hidden treasure, little pot of soil right here, and this is what I found. So I planted these about 3 weeks ago, 2 to 3 weeks ago, and this is what happened so far. Ooh, these are our mango plants. Look at that. It's crazy. These are some of the sweetest mangoes I ever had. So I'm gonna plant them somewhere else. Hopefully they'll grow big and strong, or I could just plant them back where it is. I'm just making this soil more fertile. Oh, so things have really taken a turn in Laos. Kids are picking up mangoes. Everyone's outside picking up mangoes. I'll show you what I mean. And birds going inside the house. Dogs playing again.
ได้บ่ได้อยู่บ่มึงเนี่ย ระยะเนาะว่าลงไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปไปฝนตกเอง มองยามเมื่อ เอ๊ะพี่ตาไก่ที่ท่าเก็บก็เห็นหรือเปล่า อ๋อ ได้ปากกาลาย พี่ใส่นี่ ไม่เหือนเหรอเด้เอามาล่างกันเนี่ย อ๋อMan, I brought bags. We got mangoes all the way over there by our property, but there's no fence there, so everybody's rushing towards there. So it's too late for us, but. Oh, ดีละเอามาคามอยู่มาคามแซ่บอยู่โอ้ตรงนี้มาคามแซ่บอยู่แต่ผักพูกระตกร้านนี้ตกบงแม่คนละซีเมนต์โอ้โหSo my sister told me before there wasn't a fence here in the front, everybody came rushing towards our mango trees over here. Got like 4 of them up front. So you guys have a mango tree. Mangoes, tamarinds over here. Makpul. They're not really ripe yet, but that's what they look like. Whoa. These are huge. Oh, these are storms. เก็บดีเนาะหลายคนซ้ำใดนี่มีผู้นึงไปทางมาในทางนั้นโอ้มีคนเต็มบ่เห็นหลายคนบ่เก็บเก่งเนาะเจ้านี่เอาบ่แซ่บนี่บ่แซ่บ Get some tamarins. Tamarins everywhere. Tamarin. Dogs are on about. Wow, it's really wet here. Dogs are out following us. Tao mì? Ồ, tao mì. Xong rồi, đó nó. Thuần nhà mới vậy. Lại con bái mà. Cái xài tuần mọc mọc cho đi mà. ห็นนะเจ้าแกมันละมีแต่ชาเฝ้าอยู่พี่ So this is our property. Oh. Oh, is this all hers? Good planting, ma'am. I don't get some. No, chocolate. It's like Easter egg kind. Oh, these are delicious. Chào đây. Phải xịt. Ai vừa đây xong? Vừa đây xong. Chào đây mất. Không biết. Không có hên. Cặp bò đi. Kiểm một đôi đi đi.
แบ่งเอาแล้ว ไป เห็นละเห็นตัวหนึ่ง โอ้คนมาได้หน่วยหนึง เย่โอ้ ข้างหลังนี่ก็มี I found one ถึกเลยเห็นตัวหนึ่ง มันเก็บมะม่วงไม่ได้มะม่วงจังเลย อ้าวหมกมุ่งตัวเดียวก็ได้ ยังไปเดินไปห้อง This is my homemade bridge. Oh, my legs are all itchy. Oh, it's finally turning out for a change. There's rain finally. Hopefully all that soil that I put out right here goes to good use. Falls a little.